Que la paix soit sur vous, les Gaulois et les Gauloises, courageux résistants et opposants à la dictature sataniste qui bientôt ne sera plus mondiale mais locale, et qui pour finir disparaîtra totalement de la surface de la Terre. Dans cette vidéo, je vais vous lire, une fois n'est pas coutume, quelques poèmes, car j'ai écrit des poèmes. Saint-Michel. Tour à tour, place parisienne, monastère breton et petit sabléron, Saint-Michel est, au moins pour moi, indissolublement lié à la fée des grèves et au sel, celui des larmes, celui de la mer, celui du beurre salé. Mélange harmonieux de pierre, de brume et de lumière, Saint-Michel se dresse sur l'horizon marin comme une pièce montée. Mais de quel mariage s'agit-il? Celui de Reine de Maurevert ou celui de Lancelot? Et d'ailleurs, qui épouse-t-elle, qui épouse-t-il? Une moitié de pomme et une moitié de poire ne formeront jamais un tout, ce sont juste deux moitiés de fruits. Le Moyen-Âge est à l'adolescence ce que la nuit est au sommeil, un temps prédestiné. C'est de nuit que les chevaliers de la table ronde se réunissaient. Ils étaient 12. Table de marbre blanc, symbole de fidélité et de stabilité, autour de laquelle ils se rassembleront à nouveau pour prendre des décisions cruciales. La brume miséricordieuse et bretonne, légendaire, arrondit les angles aigus. Il y a toujours moyen de mieux souffrir, de moins souffrir, de moins longtemps souffrir. Et même si la petite porte dans le mur d'enceinte ne débouche que sur un autre mur, une autre enceinte, le temps qu'on l'ouvre, on a l'espoir d'échapper à sa prison médiévale. De plus, on ne perd pas son temps puisque l'on fait des progrès dans un art extrêmement utile, celui d'ouvrir des portes fermées. Cette autre enceinte a elle aussi une porte, de porte en porte, on arrive jusqu'à la dernière. On l'ouvre, et voilà que l'on découvre un espace à la fois immense et intime, large comme un océan, étroit comme une barque, où règne une lumière tamisée et un parfum de musc noir. Ici, la virilité et la féminité trouvent un terrain de jeu. C'est le paradis des amoureux. Au bout de la patience, il y a le ciel. En tout siècle, en tout temps, Dieu donne la victoire aux courageux, aux patients, aux persévérants. Deuxième poème, bienvenue. Tu tournes en rond dans le noir, prisonnier de la fiction et de toi-même. Prends conscience que le problème ne fut jamais la souris dans le labyrinthe, mais bien le labyrinthe dans la souris. Prends conscience que l'obstacle est le chemin. Prends conscience que le trésor que tu désires est caché dans le volcan qui te fait peur. Prends conscience que tes limites ne sont pas celles de l'univers, que ton bocal n'est pas l'océan. Prends conscience que tout mur a une porte, pourvu que tu sois prêt à la voir. Prends conscience qu'à ceux qui changent profondément, rien d'impossible. Prends conscience que triompher de soi-même, c'est triompher tout court. Prends conscience qu'entre toi et tes rêves, il n'y a que l'épaisseur d'un miroir. Regarde-toi en face pour passer de l'autre côté. Tu es plus libre que tu ne l'imaginais. Bienvenue dans la réalité. Troisième poème. Excalibur sans son maître. Le combat n'a jamais cessé et ne cessera jamais, jusqu'au dernier souffle et l'apparition de la vérité. L'épée en sait quelque chose, elle qui a si souvent trempé dans le sang. Ce qui ne la défigure pas, elle est au service de Dieu, du bien, épargne les femmes, les enfants, les non-combattants. Aujourd'hui, elle est fichée dans le rocher, d'où un héros la retirera. Ce héros, c'est peut-être toi, dit l'épée. Oui, toi. Le petit malingre, le petit dernier, l'excommunié, l'expatrié. Le mouton noir n'est pas censé le rester. Sa prochaine étape, c'est l'autorité. Préfères-tu vivre 100 ans comme un âne ou 20 ans comme un lion? Allons, aie du courage, de l'audace, vis ta vie, toute ta vie, quand bien même il faudrait pour cela que tu la perdes. Viens me chercher. Pas de réponse. La nuit, manteau de velours bleu roi, tombe petit à petit sur la campagne déserte. Non loin du rocher, un lézard se faufile entre les herbes. Aujourd'hui comme hier et avant-hier, personne ne s'est présenté pour relever le défi.
et l'épée reste plantée là, à attendre et à espérer. Un autre poème, je sais plus si j'en suis à 4 ou 5. Chevalier noir, chevalier blanc. Dans un silence solennel, sous les regards nombreux de l'assistance, deux mains maternelles posent un manteau blanc sur les épaules du chevalier noir. Ce manteau blanc, symbole d'un engagement sans ambiguïté ni réticence pour le souverain bien, le recouvre complètement, à l'image d'un cocon d'une blancheur de neige. En l'affublant d'une nouvelle dignité, ce manteau le revêt d'une nouvelle identité. Identité infiniment plus belle et plus simple que les précédentes. Fini le mouton noir, fini le vilain petit canard, fini le pauvre bâtard. Avec ce manteau blanc, le chevalier incarne enfin aux yeux de tous le héros qu'il a toujours rêvé d'être, sans arriver à y croire. Une larme d'émotion et de bonheur glisse lentement sur son visage inexpressif comme une goutte de pluie sur la joue grise d'une statue, tandis que sous son nouveau manteau, son cœur fossilisé reprend petit à petit vie et se met doucement à battre de plus en plus fort. Comme une rose qui s'épanouit, son cœur ressuscité se dilate petit à petit, irriguant de vie et de sang sa poitrine pétrifiée, jusqu'à ce que tout son corps soit à nouveau vivant, rose et vibrant, comme à l'époque lointaine où il était encore un enfant pur et innocent. À partir de maintenant, le chevalier ne rusera plus avec lui-même pour être à la fois juste et injuste, aimable et odieux. Il ne trichera plus avec ses principes pour se faire détester et ainsi ferrailler seul contre l'humanité. Avec ce manteau immaculé sur les épaules, il se sent capable de devenir de la tête aux pieds ce qu'il a toujours été au fond, au fin fond, en secret, bon, honnête et juste, gentil, fiable et droit, et en fin de compte, aimant, aimable et aimé. Cette coupure radicale avec son passé, cette transformation qu'il a si longtemps refusée, il la désire maintenant de tout son cœur, il l'anticipe de toute son imagination, il l'appelle de tout son être, de tous ses vœux, il y croit, il la voit. Une douce bouche féminine se pose sur son front, donnant ainsi un caractère encore plus officiel et solennel à sa métamorphose. Et dans l'immense salle, une immense clameur s'élève. Le chevalier noir est mort, vive le chevalier blanc!